uwa nọ. Ma biẹ na ye na. Otọ rre ukhu na, na zẹ rhie na wẹ ne ima do gha khian pure water. Na vbe ivbi emwi kherhe kherhe a rhie ladian, ma vbe ya ru iyobọ ne irẹn na do kua gha gbe ivbi. Ẹ i tie uwa ba na wẹ ne I tama uwa. Iye, uwẹ ne I keka. Sokpan ọnii rhie ma mẹ gha ye school nian. Ẹo, wa ye school. Ẹghẹ hia, ẹ wa khian ya lele mwẹ yo. Ẹdẹ uzọla ni kherhe kevbe nọkhua, wa i lele mwẹ yo. Ẹdẹ school, wa rrie school, mẹ ọkpa khian. Iye, ma ya khian pure water. Pure water. Ha. Iran gie ọmwa gbe. A gie ima gbe ye, levba sẹ evba. U ghe tama baba nia. Vbe imẹ, imẹ i tama erha uwa, egbe ọre I gha tama rẹn, ẹ khian kue. Sokpan, ihe ne ọ mu khua gbe vbe imẹ, gie a ru iyobọ nẹ, ovbi ima hia nọ. Lahọ. Iye, emwi ta, uwẹ kẹtẹgbe wa nọ. Iye gbe ya deba wẹ. Wẹ sẹ mi. Ẹsọ, ghẹ mu ma o. Emwi ne I ye ta na, uwẹ kẹtẹgbe nọ. Ẹ i re oghian ọkpa ne u la o, a rhie obọ ba emwi ne I ye ta. Iye ọma, iko yọ. Wa wẹ sẹ mi nẹ, wa wẹ sẹ. Buy your pure water. Pure water. Buy your pure water. Pure water. La, driver ma ya la moto. Ẹtuẹ ẹmwẹ ọgbọn, mẹ kilo ni yi. Ọ i mọ ọmọ ni nọ, the Kiev, Kiev khian ni khin. Ọnii na fian izẹdi na. Ọ sẹ ye gie wẹ fian. Ẹtuẹ ẹmwẹ ọgbọn, ẹtuẹ ẹmwẹ ọgbọn, ẹtuẹ ẹmwẹ ọgbọn. Why you dey guitar dem? We follow you, sir. Ọna rre joy mẹ, ọna mẹ ya miẹn igho. Second you tell la kobe. You ni wẹ busy kiri bẹ. Dundum, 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 dundum. Ọma, ọma, ya de yo da o. Ọgiọ. A ti wẹ. A mu rin obọ mẹ ti wẹ. What you say? Ọtẹn ni unu wẹ mẹ. Iyo ni rhie ẹre, ọ biẹ mẹ, ọ ya lele tie owa na, wẹ mẹ lele. Ọtẹn mẹ, wa rhie ẹre, ọna wa rhie ma wẹ ọdẹn ogbe. Ọ lele ta igbọdẹ. Igbọdẹ ọtẹn ni rọ wa ru, ru ni a bọlẹ ẹre. I ke bọlẹ asọn, I ka kpe yi ta ẹre ọnii. Ọ mẹ na de sẹ ẹse. Ugbọdẹn? Igbọdẹn o, I ma rre ye ma ma tobọ wan kpe wa. Ọ gele wa rhie ma wẹ ọ zuọ khin. Mẹ? Ẹn. Iran na ka gbuẹ ghẹghẹ nẹ. Uze ta na wan iwọ. Rhovbiẹ mẹ, no get sense. Olita okhuo yelele. Olita okhuo yelele. Olita okhuo yelele. Ọ mẹ wa gbe. La miẹn eke na na khian ne u mudia ni dẹ. Gọkpa, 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 gualọ na park. Gualọ na park na dẹ. U mu ọghọ gua. Ẹ o, bottle water ghi rrọọ na. Mẹ mu obọ wẹ na, ẹ na lọghọ ẹko na, ẹ ma. Ọna ma manage ẹ nọ, ti dan na. Geva mẹ. Wẹ nua. Ọbọ khian. Kọ, emọ vbo? Ma ya ro wa. Kọ, egbe rran ẹ. Egbe rran ma. Kọ, kọ. I, Demudia. Ọmọ mi lẹni. Erhan wẹ. Kọ. Erha uwa vbo? Ọma. Kọ. Etẹn vbe vbo? Iran vbe khian pure water ghi iran vbe odọ. Kọ. Geva mẹ kọ. Ẹhẹn, ne I igho nuẹn. Ẹ o, si igho a, geva mẹ. I si igho a? Wẹ ne ọ vbe manage. Ah. Pure water kpa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ibiẹka ni do. Kọ. Obọ na gha sa mẹ ku obọ na, te ọ ye egbe wan, erriọ te gha ye. Enẹfe na kha na. Next year, 110 naira. Ẹyẹn nọ, ọ wẹ iran dẹ bottle water. I mwẹ bottle water, I na mu pure water nẹ. Ọni igho nuẹn sha? Ah, I vbe miẹn igho. Iye, uwẹ ne ima ye na. Ọ na vbe pure water nẹ, ẹ gie mu, ọ na gie mu wẹ. Eje. Je, wẹ te ye pure water nẹ. A wa wẹ de pure water na 500 naira. Eh? Ọ ma ti vbe rhie igho nuẹn, 1000, 500, wa kin pure water nẹ. Iye, ẹmwata ta na ye, ẹmwata wa ta na. Wa gie mu mi mẹ, a ye okọ ha so okọ. Wa ya bele ohun ọkpa ya. Wa khian, wa khian ma khin mi. Ehẹn, aye, uyi. Ọ Ọrọbosa ọ sẹ wẹ, ọ kue ye miẹn ọẹn. I wa miẹn, I miẹn iran, I wa miẹn ka bọ. A ghi vbe rhọkpa eso. Wẹ ghẹ family iran ni, ẹzọ ẹzọ, iran wa gui vbọ. Ẹhẹn, imẹ a te vbe tama uwẹ na. Ẹzẹ erha vbe ọtiọnrẹn ne ọ diọn ni, iran i wẹ, iran ma ghi guan yọ. Ee, wẹ ne ọ gba ne family iran guan yọ. Etiẹn erha, e family ọtiẹn erha, e family ọtiẹn iye, avbe ne ọ gba iran guan yọ. Ẹgbẹe zẹ ta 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 ta, erha wẹ iye wẹ erhunmwu gba ọ wẹ irẹn rrie. Vbe a i wẹ, wẹ ghẹ Ọrọbosa ni, ọmwa mẹ ẹ nọ. Ẹ gualọ mwẹ, vbene ọ ta sẹ, avbe emwi ne ọ ta, erha vbe iye ne ọ miẹn ọre vbe obọ ẹrọ. Ẹ wa nọ. Ọ ma vbe iye la rre. Ọmọ iran nẹ, no problem, no problem. Ya call him back. Ọse mwẹ o. Iya. Na ẹsẹ jẹ gui ghe. Te gui nẹ. Ẹ gui, ẹ gui, go, I gha receive a call. And not only that, I wa ya ru wa ọdọ mi. Kọ, wẹ ghẹ ọvbokhan big man. Ọ vbe na gui ya. Ah, ọse big man, baba wẹ ya ẹgbẹ a. Ẹ o, I wa ivbi ẹghẹ na, wọ I wa rhie uzọla eva. I ma ghi vbe rẹn ẹmwẹ wẹ. Ẹkue ni vbe nẹ ẹmwẹ wẹ rre, wẹ ghe ọvbokhan big man, irẹn kẹ kpa ye owa rre. Ya de ọvbokhan big man vbọ. Vbọ i miẹn obọ. Iwọ nẹ, iwọ na travel, iwẹ nọ kẹ wẹ, ọ si ẹ. Kọ. Kọ, bokhian. Bokhian, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. I miẹn ovbi ọmọ wẹ ne dia nẹ ẹdẹrẹ. Ọ khian pure water khian wẹ. Ha? Emwi ne ọ khẹke nian. Mẹ vbe miẹn nodẹ. Boy, oya ne ọ gẹgẹ ẹ. O, ọna lele ọdọ ma susẹ. Ẹdẹ wa so, wa za na so yi. U vbe khama ọdafẹn nian ne ọ vbe rhie iyobọ nẹ, vbe ọ rhirhi a je. Ne ọ gberra, a i ye ni rhọkpa rhọkpa rre. Ẹ pure water okhuo ya gu ọdafẹn struggle. Levba sẹ evba, emọ ni wa fi ukpo yo fi ukpo rre ni. Osanobua gie emwi sunu ba. A i ghi ta vberriọ. Ẹ o, I ni rre miẹn vbe pure water. Gọe, wẹ emwi ya nia. Ẹghẹ ne ọ di mẹ ke dobọ owa na, wẹ vbe ma vbọ ya suffer. A ghi wẹ. Wẹ vbe ma vbọ ya suffer. Okhuo lele ọdọ esusẹ. Okhuo, ọ lele ọdọ esusẹ. A o, ọni, ese na khama wẹ ba wẹ, a ghi ye emwi ne ọ gberra, u tie ọdafẹn wẹ la owa, rhunmwuda wẹ okhuo ne ọ rre owa. Emwi ne uwẹ tama ọdafẹn wẹ ọ khian ru emwi. Ne ẹmwẹ vbe ọ rhirhi a je. Gualọ emwi kherhe rhie nẹ. Ọ ru duẹke ọvbehe, ẹ pure water. Vbe ọ vbe ti duẹke pure water ya miẹn ikpagbọn wẹ. Ọ ma yan special adviser, egba wẹ. Dayọn ni a rhie nuẹn. I wa yan ghẹ, ọ ma gbo ne iran vbe mu ne ogie na ba, I na rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Mẹ wa wọn ẹsin yẹn, ẹhẹn. Agbọn ni. Ẹ, ri ẹn. Mẹ gha khuọnmwi zẹ evba nọ fo, ri avbe okhuo malaria ya fẹfẹfẹ, ọ ma winna. Agbọn ni mẹ wa vbe wọn. Ọ ya wa mẹ si, kọ sẹ. Ẹ, wa ghọghọ na wa do tọ mwẹ na. Yes, Osanobua. Egbe iran na wa wọ mwẹ. A wa viọ emwa ye owa, a ye dẹ ya nẹ iran igho. Imẹ vbe miẹn egbọ na dẹ. Imẹ na miẹn emwa ne imẹ do viọ ye owa na. A wẹ na rhie igho rẹ ọ khian mwẹ. Iya. Hey, mẹ ma te owa na mu mẹ igho vbe iran. I wa vbe ya bọ owa. Iran gha miẹn igho ukiuki. Ọ ghi mẹ na wa lughae. Imẹ vbe miẹn egbọ na dẹ ne iran rhie agbọn ye mwẹ. Iye Osanobua. Vbe iran ghi la na, I gha vbe ka Osa. Ẹdẹ agbọn iran, iran lo yo lore vbe owa, iran gie ọnrẹn mwẹ, igho wa wẹ ne iran do gha sa iran gha sa, iran kun tubu, iran kun wọ. Iye Osanobua. Ma vbe tie ẹre ghe, de gha vbe miẹn avbe ẹbo ya gbe ẹbo. Iye Ẹsosa, ọ i kue vbe vbiẹ nẹ ghe obọ ẹre, obọ ẹre vibi, obọ ne mu ekia ne mu igho, ọ i kue vbe vbiẹ nẹ. Iye Ẹsosa, ọ gha wan, Iye Ẹsosa. A dee, dodo rhie na gha khẹ ruẹ. Iye Osanobua, imẹ mwẹ o. Tueguẹ, tueguẹ, wa tọ mwẹ ba ẹre. A wọ tuẹ. Mẹ gie uwẹ ne uwẹ tu imẹ a? Ẹ, ọ tuẹ mwẹ, ọ tuẹ mwẹ gualọ. Vbene I wa tie ẹbọ ne u rhie igho ye odẹ ye mwẹ obọ. Ọnii mẹ gualọ. Ẹ, ọ tuẹ mẹ a ra? A? Ọ tuẹ a ra? Ọdafẹn wo? Ẹ, ẹ rre owa. Igho mwẹ, wa rhie igho mwẹ mẹ. La wa rhie igho mwẹ mẹ o. A wa rhie uwa gbe mwẹ ba ẹre. Iye na mu igho vbe obọ uwa. A vbe rhie igho na gu uwa dẹ. Ọ wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ o, Osanobua ye wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa ma na rhie igho mwẹ mẹ. I gha ya gbe isan ye uwa ro. I gha ya gbe isan ye uwa ro. I gha ya gbe isan yọ, ọ vbe ne iye owa na bu uwa dẹ a. A ye owa na mu mi igho bu uwa. Bu uwa. Tuẹ gbuẹ. Tuẹ gbuẹ igho mwẹ o. A sẹ wa gha ya rhie igho rre. A tu wa ho ne uwa gbe mwẹ ba ẹre. Ẹ o, ọhọ, ọhọ. I miẹn ghi mwẹ wẹ igho. Emwi ne ọ rre evba wẹ, iran ma ya sa mẹ, iran sa mẹ, ya rhie igho nuẹn. A lele aro wẹ nia. Ya sa mẹ. Ne iran sa mẹ. Lao, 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 ifo vbe bu uwa. Lao, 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 lao. A ye lao uwa emwi. Wa ni ghẹ gu mwẹ. Khian gbiẹ, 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 lele idunmwu ya khian. Wa khian, wa lọ guẹghẹ. Wa khian gbiẹ, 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 gbiẹ. Obọ efibi. A ma gha khọ ọmwa vbe iwinna kpa ẹjọ vbe. A gha resign, a winna iwinna vbe ehọ vbe. Wa rhunmwuda wẹ, Osa ne ọ fu egbe, a ya yọ ọmọ otọ. Landlady, lahọ, irẹn ghi mwẹ igho. A ye lahọ wẹ mia. Landlady, igho, imẹ. 25,000 na hin. Irẹn ghi igho ne ima mu wẹ sẹ ọmọ na. Sokpan obọ na yan igho, igho na gba, ne u la unu dọ na yi. Igho ni wa miẹn vbọ nọ na. Rhunmwuda, te igho mwẹ tọ gba, I ma ya gu ẹdẹ ne ma wa ẹko a hae. Tọ gba, I ma ka mọmọ wẹ ghe odẹ, ya ma wẹ igho ni ka mọmọ wẹ, ẹ u rhie ẹre yi. Ọ gba, sokpan, obọ ne u ta ni, obọ ne ọ yan igho sẹ gba, obọ sẹ gba. Ẹgẹ kpẹgbe kere ne ọ kẹ mẹ. Ẹgẹ kpẹgbe u da vbe igho udu ẹmwẹ ne uwa igho ne ọ kẹ rre. Erha Ẹsosa, iyo ni mẹ. Kọlọ ni mẹ. I ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Ọ a muẹn. Wa muẹn ba. A wẹ ya kidnap wẹ vbe Ezekiel na. Wa muẹn ba. Are yo ni mi. Iyo ni ma wẹ gha ọkpa. Iyo ni ma gha ọkpa. Ma vbe wẹ. Landlady, odun na ma vẹ mwẹ. Ẹsosa, u ma emwi ne I ya kha. Iyo ni ma gha orhuan. Iyo ne ovbi mwẹ, ọ do rhie owẹ ne okhuo ni. Ne okhuo ni. Owẹ ne okhuo. Ẹsosa. Ọ do rhie ẹre, ọ gha ghi rhie ẹre, deghẹ ọ na kue yọ. Igho owa ne uwa ha sa, I wa ya ne uwa, wa wa rre owa na ghọghọ, wa ghi ya sa. Landlady, iro ne u mu rre ne ọ ma nọ. Irẹn igho mwẹ Ẹsosa, ọ sẹ ne ọ wọn dọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ i mẹ rre ra, ọ khian khama ọse ne ọ gha zẹ ra ọdọ ne ọ gha rọnmwẹ. Irẹn ọ khian tobọ, ọrọre ọdọ ne ọ khian rọnmwẹ, ẹ mẹ ọ khian tọ ni. A wẹ ne a vbe levba vbe ghẹ ẹre. Nene uwẹ ni nọ, egbe ma gba nẹ ẹse. Egbe ma gba nuẹn. Egbe ma gba nuẹn, Ẹsosa. Egbe ma gba nuẹn. Egbe ma gba nuẹn. Wa da eke ne ọ khia mwa na agbọn gbe emwi yọ mwa re. Eke ne ọ khia mwa, ẹ agbọn gbe emwi yọ mwa re. Usẹ wa wu yi do wa ma ru ẹwaẹn. Vbene ọ ghi ye na nian, igho mwẹ ne ọ kẹre, ọ wa do kare ye mwẹ obọ. Wa wa do kare ye mwẹ obọ. Akpọ mọbọ mọbọ kpọ kẹ. A wẹ na vbe mu ne uwa, na wẹ na mu na. Ọ wẹ, agbọnmwẹ, iran ya. I wẹ ne I do gu uwa wọ ukpọn nian, uwa agbọnmwẹ wa ya vbọ ẹre. Ọ do rhie igho mwẹ mẹ. Owa. Oya mwẹ yin bẹsa. Mọ ne ọ ma de yọ ni nọ, zuọ zuọ ni. A wa khua. Iya mọ, rhunmwuda imẹ ọsa. Iya ọsa. Ha. Usẹ a sẹ gilẹ, ọ i wu ughughan rẹn. I ya rhie ọmwẹ ne okhuo, zẹ vbe amwẹ ne owẹ ne okpia ne ọ zua ni. A gua, ẹ sunu. Ha. Yes, sir. Dọmọ na. Mọ tie ruẹ. Mọ tie ruẹ. Emwi ne ọ sunu vbe enu odẹ, mẹ ya ru ilẹ vbe eva vbe enu odẹ, ọkpa mọdẹ. Igho ne uwẹ ya rhie owa ni rhie ne landlady ro, 25,000 naira ni. Wa na miẹn igho. La wo wo vbe ẹgẹ kpa wo di. Ẹgẹ vbe sọnnọ wẹ lahọ. I do ghe vbene emwi hia ye hẹ, ohan ma gu mwẹ tama wẹ. Ne a na ke iwinna rre, wẹ sẹ unu mwẹ wẹ a, ibiẹka ni vbe owa ko rre, I wẹ I gie iran uhunmwu. Te ima vbe iran ya gha khian pure water, ọ bu ẹghẹ ne uwa ya rre, I vbe rhulẹ a die owa, ne u la ọna mẹ. Wẹ. Ẹ i na miẹn igho ni. Pure water. Ivbi mẹ. My children? Iran khin pure water. For what? Mẹ, ivbi ọsẹ mwẹ gie. Ne ọ ka head the company. A wẹ ya khin pure water. That's a letdown, a disgrace. Mẹ ne ọ winna, I head the company as MD. Ivbi mẹ ya khin pure water. Ẹ o, a i wẹ wẹ, ivbi ọsẹ mwẹ gie, iran na khin na, ne ọ khin pure water na. Ugbẹn na khuo. Nonsense. Vbe na khuẹ ni. Usẹ wa vẹ ru mẹ sẹ vberriọ nia. Kpagbe, kpagbe, tota. Ivbi o ẹvbo yọ mwẹ. Emwi ẹki ne uwa do na, ẹki ne ọ ma gba. Ọ na rhie ma wẹ okhuo ne ọ rẹn egbe, ne ọ khin mwẹ. Okhuo ne Osanobua do a ya, na ya yi mwẹ, ra ne ọ ya gu mwẹ kẹ emwi gha dee, ẹre u khin. Ọ gha re kpe eso nọ, obọ mwẹ ke ebe lẹsẹ ne a rẹn. Wẹ sẹ, ọ ma mẹ. Emwi na fi gbe mwa. Wẹ guan tẹrẹ. Epa, ẹmwẹ Osayanti, ẹ i do ta yọ ma. Vbene Osayanti ghi ya lu imẹ, vbene ọ ghi ya ru, ọ kakabọ da. Rhunmwuda vbo, ẹ i re ima mwẹ gba tae. Mẹ ọ mu iyo khama rẹn wẹẹ ne ọ do mu company ye edian. I na wẹ company na, ọ wa rhie igho rre. Ọ na wẹ ọmọ na do mu yọ, ọ na wẹ ne imẹ gha re MD vbe edian. Ẹ ya kpe company khian. Do mu ẹsẹ ke ne ọ sẹ na. Udomwidi, mẹ yo Osayanti wa rre. Ọ wẹ wẹ khian do gha gba ọghe company ọghe irẹn. Ne ọ rre Ikorodu nii, ọ wẹ irẹn si ẹre ne ovbi Yoruba. Wẹ irẹn khian do gha MD vbe edian. Ẹ i na wẹ ọma, ọ ma vbe da mwẹ o. Mẹ na ọghe, ọ vbe khama mwẹ wẹ ne I gha re manager. Ọ khian i khama mẹ, ọ wẹ irẹn khian MD, ovbi irẹn ọ gha re manager. Ne imẹ gha rhie factory, mẹ ya winna wẹ factory. Factory. Ọni Osayanti. Osayanti ra mu tọ ni ladian na. Ne ọ tama, ne ọ khama mwẹ nene. Yes. Ọ ma ni sẹ, ọ ni sẹ, Ẹdo ya kpita wẹ emwi erha ma miẹn eha mwẹ. Ọ ye vbe na miẹn wẹ ikpẹdin, ọ i do de fia khẹ emwi na. Nene Osayanti, ọ vbe kpẹ ne imẹ kevbe aro ni miẹn ọvbọrre. I ma vbe gba guan ye egbe mwẹ, ẹo, ne I nọ takpa. Osayanti, irẹn ọkpa ọmwa ne ọ fe vbe ẹgbẹ na. I miẹn wẹ Ẹdo ya kpita wẹ orhiọn ọkpa gha fe vbe ẹgbẹ, ẹgbẹ ni usẹ iran ye. You can be here and there at the same time. It doesn't work that way. Ọ ma make sense. Osayanti ẹti a rre emwa, ne ọ vbe a rre emwa na rẹn ọkpa. Ọ ma work vberriọ. I gha gu ẹre guan, emwi ne ọ rhirhi ta, ya vbe tama ruẹ. Wẹ nọ khin, brother. Wẹ sẹ, ne ọ i wa kakabọ da mwẹ sẹ, ọvbokhan mwẹ, okhuo ne imẹ rhie ye owa zẹ evba mwẹ, pure water, ọ ya khin ghẹ ke. Ma vbe emọ, ma vbe ya rhie owa. Pure water. Ighẹ pure water, ẹ i ma vbe ya rhie evba ye. Ọnise, akpọ Osanobua wẹ, u vbe ru emwi ne ọ wan evba ni. Wa ma vbe ya rhie akhọn ye okhọn ne vbe ya gbinna vbe igbinna ne ọ ma keke na do kha wan wẹ, etẹn eva gbinna na. U wa vbe play role ne ọ wan evba ni. So, ya nẹ ẹmwẹ, ya nẹ ẹmwẹ nẹ, kevbe kevbe ne ọ rhirhi ta rriọ, ya vbe gu ẹre. Ẹso, ẹso, ẹso. Ẹso, ẹso. Esosa. Uwa vbiẹ vbe aro, they dey fuck you for dream. So baby, wa ho na, do small to dey think. So baby, you know. Oduwa lahọ, I talọ ẹmwẹ na, I ye dẹ gualọ yeye. I ma rhunmwuda wẹ Esosa ye emwa na lahọ. I talọ ẹmwẹ na, I ma gualọ ẹe. Irẹn ghe, igho wọ ne uwa rẹn ẹre, ọ gu ẹre na, ọnii obọ vbọ yi. Ne I ye vbe ke khama iyuẹ, ne iyuẹ khama wẹ, irẹn ghi iyuẹ khama wẹ nẹ, ne u ku mẹ, ne u kun become the landlady. U suẹn lu vbe erhunmwu ne ọ khọn wẹ. U dey sleep my room, dey sleep your room, I dey sleep your room. Everything go dey go well. You do agbusi vbe egbe, go dey gbusi people for body. Oduwa, wẹ na ku embarrassment. Ne iran girlfriend wẹ. Yeah, baby. U ku mẹ. Iye. Ne I ya vbe ke na ma. Landlord akhara. Wẹ ne u ma miẹn abẹgbe ya gbe ẹbọ na. Oduwa, wẹ ne u ma miẹn wẹ ya khian lele uwa. Ne iran girlfriend wẹ. A ma dẹ gba nuẹn jeje. A ma gba nuẹn. Mẹ ma mẹ bọ ku ya gba vbe ẹbọ. Emwi ne landlord. Erha ne ọ ma vbe ẹbọ ya gba vbe ẹbọ, no be landlord. Ku mẹ ne fọn mi yẹn ghọrọ ghọrọ. Ku mẹ yẹn ghọrọ ghọrọ. Wẹ mẹ ghe ọmwa na ọgbọn nọ rre wa okhuo. A ọgbọn nọ rre wa okhuo. Baby, baby, ku mẹ, ẹ o, ẹ mọ gberra mwẹ. Na i bẹ sẹ travel. Baby. Aṣọ ọgbọn nọ. Esosa, ose, uwẹ. Esosa, uwẹ. U dey rhie landlord. One una pack today, today. One wa kpa ẹre na. One na ku mẹ go dey red for now. Esosa, baby. Esosa. Ka wo ko yan. Tota ye emwa. Tota ye emwa na, wa tota ye emwa na. I di wo wa. So, so baby. So, so baby. Na wa ku ẹgbọn na wa mu vbe diọn. Wẹ ya ẹre ma ta ẹre. Ọ te no so a di tọtọ. Tọtọ. Erha ghi ye ẹdẹ ẹdẹ rre owa. Go put am for body. Ẹso baby. Ẹ ku emu dọnọ. Ma ne ẹgbẹ na gie na tie ruẹ. Ẹgbẹ mwẹ wa tọ kpẹre. Mobọ si ẹzọ ne uwa vbe ọ ghi wẹ. Mobọ si ẹzọ ne uwa vbe ọ tuẹn. A miẹn okugba keghe ẹzọ, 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 ẹzọ. Wa wa gu nẹ gie nẹ sufo mwẹ na. Ẹzọ vbe rua. Ma mwẹ ẹzọ. A te na ta na ẹkan. Ẹzọ rrọọ. Iya. Ma gue a. Wa gue. Wa gue. Ọna ni guọrẹ wa gue. De wẹ ma wa gue. Wa ne miẹn wẹ, ekọbi wẹ mu ye egbe ko. Ovbi uba ye wan. Una wẹ ne manager wa. The same company wẹ ne obu ye do wan na. Una wẹ ovbi yu ẹ no wa MD wa ni. Ẹ yọ nọ. Wa ne miẹn ya wẹ ise do na wẹ ovbi yu ẹ no kpa MD do. Una re, una re, una re factory man. Be no person. Ah, no. Ẹmwẹ na kpa ẹmwẹ ọtẹn, ẹgbẹe mẹ wa guan mwẹ na na. Ẹ o, isi winna. De wẹ no, a wẹ, wẹ a kua. Wẹ ya agreement for it. MD to ordinary factory man. Die wan ni yọ. Ewanniẹn ne a rhie yọ ma ẹvbo ẹgba gui. Wa ne do wa ne ni wan vbe ya ẹkpitan wẹ, a i zẹ kpẹ vbe isi ẹvbo. Ne a i khian sẹ owa. Ẹmwata ni. Emọ wa mwẹ mwẹ emwa na ya ye. Unu ukpo ni egbe vbe otọ Yoruba, agbọn ya rẹn. Unu for it. Ẹ ọ ya mwẹ a die owa. E copy ne ọ rre ko dan wa, ovbi Yoruba gba oghe ẹre. I na imẹ die owa, mẹ gha ghi sẹ owa, ọtẹn mwẹ vbo, e copy na, i story nẹ. I gha do gba oghe emọ wa mwẹ vbe emwa na. Gha winna vbe uwu factory, ukpẹko ni ne uwẹ ka ye ni, zẹ vbe MD, director, CEO. I gha da ẹre yi. I ma khuẹ fua. De wẹ o. A gha miẹn wẹ ne mọto ekpa de ko, wẹ wa yu share kọtọ. Ne wa ọna de factory man, ọ yu wẹ MD ko. A wa nọ. Ẹ, ọ ma wẹ vbe de, yo na, ọ ma gba vbe si. Ẹ, ọtẹn mwẹ. Ẹ, wa dọmọ. E company ne ọ guan kan na. Mẹ ọ tie ọtẹn na wẹ ọtẹn mwẹ, igho rre emwi na na, do mu ẹgbọ ye Ẹdo. Ọ na khama rẹn sẹ vberriọ ne ọtẹn ọghe ovbi iye mwẹ, ọ wẹ ma, iran do mu ẹgbọ. Isi iwinna ne imẹ na winna, ọ wẹ ne I ya gbẹn for resignation, ne I ya resign. Ẹ i mẹ na resign isi iwinna ne imẹ na ka winna. Ẹ i na do a rre emwa na. As the MD, ọkpa ẹmwẹ ọdin vbe ọtẹn mwẹ rre wẹ, irẹn khian do a MD vbe isi iwinna ọghe irẹn. Ne imẹ kpa, ne imẹ gha rrie efatu, wẹ efatu ne I ya winna. Ne ọ vbe ta ẹsẹ mwẹ, mẹ na ọghọ vbe wẹ ne imẹ vbe manager, ọ wẹ ne ovbi irẹn vbe ya e manager. Oh. Okay, wa gbe ni wa ya rọ. Wa dọmọ ni ma ghẹ. Igho e salary nian, a rhie mẹ yẹghẹ. Vbene iran rhie evbare ne ọ mu amwẹ vbe owa, ọ ghi ba kua. Ọ ghi ba kua. Wẹ sẹ o. I ma ghẹ ẹse, I ma ẹse te o, I ma ghẹ ọ ghe dan nọ. I ma na bọ wa fi aba ku ye emwa dagun ma hẹ. Wa yọ ni kan. Most especially ivbi Ẹdo, vbe a na miẹn wẹ emwi ma ye ma. Favour eghọn, that means. No understand. U ghe rua nian. Ovbi eghọn, u ya rhie ye okpisi na nọkhua. Ọtẹn uwẹ ta. Ovbi iyuẹ. Wẹ ne ọ rre field worker. For what? It doesn't make sense to anybody. Ọ ma make sense. Wẹ danmwẹ emwa ni ye ọghọẹn. Favour eghọn that means. Ọ ma make sense. Ikhuẹ fua. Wẹ khuẹ fua ma sẹ. Ẹ na ovbi agba ni si winna na ovbi agba. Usa, usa. U make e below the company. Make e below. How where? Can they do it to you? Mister Ode. Ah. Ẹgbẹmẹ. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹ, I'm not a layman. Oh, cool. Iyokpia na tota viọ obọ kua khara. Ẹghẹ ne imẹ gbe emwa na sin, igho mwẹ vbe isi iwinna mwẹ ọ ya rria. De imẹ ka bọ hẹn wọ na wa tie imẹ ba. Ọ mwẹ vbene ọ gha ye. Wẹ ne imẹ wẹ iyobọ na. Wẹ ne imẹ ye vbe kha wọ vbe rre isi iwinna, wọ do tie imẹ zọ ma ẹgbẹ. I can call it a day. Thank you very much. Hey. Make sure ọ gha ru ẹgbe. Wẹ do tie imẹ zọ ma ẹgbẹ. Wẹ ne imẹ vbe fian na wẹ nọ. A company ne imẹ mudia yi, ne imẹ wa, mẹ mudia na, mẹ company na do, ọ na do sẹ vbene ọ ye ni. Ọ ma. Ọ ma o. Society ọ ma. Ẹ o de, mẹ to Osanya, to khian kpasẹ ya. Ọ khian kpasẹ ya. Mo ku igbo nọ sọ. I no bi eke ba go. If I carry no face ya. Gele ghi ye. Vbọ na khin? Ẹ wa sẹ vbe gie nọ. Mẹ i ghe te mwẹ tie mwẹ. Ẹ na khuẹ nian. Mẹ sẹ evba ni na, iran mọ ta ye otọ. Wẹ sunu na, a wẹ ghe wẹ sẹ vbe gie do gu iran guan wẹ. Erha ikhuo irẹn fua, erha isi iwinna, erha ẹmwẹ ọkpa yan iran ta lọ evba ni. Sẹ vbe gie ma ẹmwẹ gba vbe do egbe kina, ẹmwẹ na wa kpa jọ ghe etẹn mwẹ do wa do tie mwẹ zọ mwa. Ẹ, iran na wa ma tie mwẹ zọ, te iran wẹ ne iran guan ye ẹmwata na. Ye ẹmwata nọ ni khin. Erha ima miẹn sẹ. Ẹmwata. Rhunmwuda sẹ vbe gie ma miẹn igho do rrie. De do miẹn igho wẹ a do viọ ban, ẹghẹ ya ta lọ ma ẹgbẹ. Wẹ rẹn mwẹ na, uwa khian suẹn company na mẹ ka tae. I na wẹ ọtuẹn ne uwẹ, uwẹ a rrie zẹ vbe aro uwẹ vbe evba ni. Ighẹ ọ khian gbe vbe ọkọ ya mẹ. Uwẹ o, ne I ta lọghọdọ o, okhuo khin o, I ta lọ gbe, u tae nẹ, vbene u tae nẹ erriọ yi. Ọghe okhuo uwẹ mẹ khin, ọ i mẹ guan yọ. Rhunmwuda emwi hia ne ọ sunu na, mẹ ka tama uwẹ. Mẹ ma ka ta. Uwẹ mwẹ nọ. Mẹ do dẹghe nẹ wẹ, egbe iwinna ni, ọ wọre nẹ. Egbe iwinna ni wọre nẹ. Vbene egbe iwinna i wọre, a gualọ irọ vbe ya rrie nian. Rhunmwuda egbe iwinna ni almost wọre, rhunmwuda ọ ma miẹn igho do viọ. Ọ ma miẹn igho do viọ. Vbe ẹghẹ na, ha, akpan. Ọnii ẹghẹ ne ọ gbe evba, wẹ ma bẹghe ne ọ ye, ọ ye buẹbuẹbuẹ. Evba ne iran re, ọ gha gu wẹ ne ọ yan company rriọ. A rhe miẹn wẹ irẹn mu iro ni rre. Ọ gha gu wẹ rriọ. Ma vbe ọkpa si ẹfe na ya rre. Iye. Baba, ẹmwẹ ya fẹfẹfẹ ne uwa wa ta sin, eya wa rrọọ mu uwẹ o. Eya wa rrọọ mu uwẹ o. Baba, wa ghi ye mwẹ abọ wẹ ye wọwọ. Wa ghi ye mwẹ abọ khọ yọ ẹko. Vbene uwẹ na miẹn mẹ wẹ ọsẹ mwẹ gie, ọ ghi jọkpa nu mwẹ. Oh! Ẹna i sa gie mwẹ. Aguan na. Lalọkọ. Lakọlọbi. Ma bẹghe. Atẹ ma gbọn. A wa gberra uwa yi mẹ yo ẹre ma vbe US yo, u ya mudia vba. Ẹsọ, ọ vbe a rrie owa ne ọ ku, ọ vbe a rrie. Na shaggi mẹ. Iye sa, ọ lẹ iye kẹkhu. Iye kẹkhu, ọ vbe okhọ lẹ ẹre yi, ọ lẹ ẹre a danmwẹ emwi, ẹmwẹ ne ima vbe uwẹ ta, u ma mwa agbọn ne ima ta. Ma bẹghe, ma bẹghe. Sa sẹ ne ima na ru uwa, mẹ kevbe ke mu na rre. Na nẹ, esagiẹn wẹ nọ, tọzuwa. Tọzuwa. Iye o, lare wẹ ne I tama wẹ. I tọgho mwẹ nẹ, I tọgho mwẹ nẹ, wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ, mẹ vbe ẹtin rhie obọ uwẹ. I sẹtin rhie obọ wẹ, I tọgho mwẹ nẹ. Iye, ota, irẹn ọre. Wẹ khian vbe ẹtin vbe rhie obọ imẹ vbe arria na. I tọgho mwẹ nẹ o. Wẹ ẹtin vbe rhie obọ imẹ vbe arria na. Ota. Tọzuwa. Koyo. Ede mudia te mẹ. Vbe ọ mu kpo uwẹ? Wẹ. Eh? Ah, dami ọmọ. Do ne ọ rhie ẹtin nẹ, do ne ọ rhie ẹtin ne uwẹ, ne uwẹ ya gha gu epasẹ ne ghe guan. Do ne ọ rhie ọdakha ni nuẹn, ne uwẹ ya gha gu epasẹ ne ghe guan. Orobosa, do you realize I'm your senior brother? I know, I know. Wẹ gọ tunu di. Kakabọ. I. Owẹ na do a gba ni eghi mẹ. I. Dọtí baba ni gu guan yi. Ọ vbe gu ẹre wẹ mu manager vbe company na. Eh? That is to say, I mwẹ right ne a ya gu anybody guan. Ra, I mwẹ right ne a ya tama anybody wẹ, this is how I want this thing to be done in this company. Di ọtẹn baba ghi wẹ emwi ọ ma wẹ ẹse, I na correct ẹre. Ọnii rhie ma wẹ a gu ọmwa guan, ẹne ya ọnii khian ra aro ovbi ọmwa ni khin. Ọ wẹ emwi ọ ma wẹ ẹse, tama ya wẹ, this is how I want it. De keri na insult ẹre evba nii. Ọtẹn mwẹ Demudia, u yerre wẹ ọ gha re ọtẹn erha mwẹ ghẹ ọsẹ mwẹ gie, ọ yan company na. Ivbi pasẹ mwẹ gie na wẹ baba vbe yan na, ẹguae rhiẹnrhiẹn wẹ a? I nọ wẹ ọta. Wẹ ghe ne imẹ ya diọn wẹ, ẹmwẹ vbe ya mu mwẹ sẹ wẹ. For that story, ne I gu wẹ guan. Ẹ i te override on the power seven gie. It's just that I yo na maintain company na. Rhunmwuda if by tomorrow, company na na dee, ma vbe wẹ ọ khian vbe a rrọọ ye. Levba sẹ evba, company na na fold up tomorrow. Ekẹn, e ma uwẹ khian re. It's not as if wetin override ẹre. It's just that I want us to do things in order. Give me the owner ya wẹ vbiẹ, give me the owner ya wẹ vbiẹ. That's just the only thing you need pass across to them. Wẹ maybe to override on him. Let me tell you, I just want to warn you. The way you talk to that man, I don't like it. Man, it's not good. It's not good. Go guan, be boss o. Mo wa guan. Ugbẹn vbe uwẹ khian rhie ọghọ ne nọ sẹ wẹ. Wẹ khian rhie ne nọ rhie ọghọ nene uwẹ. Yes. Mẹ ko wo gie nọ. Mẹ ko wo gie boy. Te uwa mu egbe ne uwa do ya ro vbe gin office. Now I can see where egbe ne ọ muẹn na, ẹghẹ ọkọkọ kan. Now, walk out of my office. Let me tell you, I will leave the office for you. Anyone work for me? Yes, I will leave the office. Me, I don't work where. Get out! I ain't been like that. I said, get out! Orobosa wa fian ose vbenian na nene oghi na do agbọn mwẹ. Ojiri wẹ oti baba ye ni nẹ ni. Odọ yo. Ogbe o. Ẹ i mọ vbe tie wẹ wa. The company now, the way it's moving now, it's not fine. And the way I'm already dey your way, man, you know, okay. So you don't have, you only miss the house. You only miss the house. Brother, a wrong idea, wrong idea. When you know say we no release it out. Yeah. The reason is that we ma understand the company now. We ma any business now here. We come and igho wa la, igho wa re business now. Igho no la ni we na re, ighe bi otọ. Sure. Yes. Because Because u ma understand, ọ na wa zẹ ya, ọ la wowo. Iran ni zẹ na, iran ni zẹ ne ọ ma rhọkpa ma la wowo. As you can see, one thing, I get it to you. I make my own decision. That's my way, well, yeah, one is out. That's just me. Come on, brother. Vbene u wa ni zẹ ya to me, there's no problem. But ọkpa nọ ya yan ọkpa. What's that? Now, I gha rẹn wẹ Lizzy ne imẹ for 6 years. I gha pay wẹ to, I will pay you the money. Yes. How do you go? Yeah. Company ne fian, na ne fian wẹ nọ. Na ne fian wẹ nọ na. I've worked in such company before. Gbọ na ka mu na. I can want to set you up with. You can't understand it. For 6 years? Yes. Because I will just think about it, but see, I don't know. Wow. Wow, no, no. Think about it. Listen. Okay. Listen. Listen. Chialo, chialo, no rest fire. Mama. Oye. Eni ke lọghọ. Uwẹ do khama wẹ. Ekpa ẹre ne iye mwẹ khama wa. Emwi ne I khama wa. Ọni dun, yes. Ma je. Je mwẹ rre, ma je rre. Ne ọ ya gha mu iyuẹ wẹ mu egbe ne a rrie owa, ne na guọghọ. Uwẹ, lare, ne I tama wẹ, ọ gha dẹn, ọ mwẹ emwi ne a ya gbe ọdẹn. Ẹ dọlegbe tae, I ma ho ne I ghi huẹn, rhunmwuda usẹ a sure, ọ gu ye uwu ghọẹn. Ijima, uwẹ mẹmẹ superstar mẹ hin. Superstar rrie oruẹ ye owa ughọghọ, ẹ nọ di khin. Super kini? Superstar, ẹ kini mẹ, mẹ wu khian ukhunmwu ye wẹn clinic. Ẹ clinic superstar. Ghẹ, vbene u wu superstar na, wa i ladian, wa miẹn ikhuo ne ọ vẹ lele wẹ rhunmwuda, a wẹ lady ta ẹre okhuo viẹ lele, ya ọ hin ọghe mẹ rre. Ọ wẹ ni nọ, mama. Ọ wẹ ni nọ. Wa rhọnmwẹ owa nẹ. Oyiwẹ ọ hin lẹlẹdi. Wẹ vbe oyiwẹ a hin lẹlẹdi. Oyiwẹ ni. Ghẹ, ẹmwẹ ọkpa I ghi ho ne I tama wẹ. Ne ọ ma he gbe owa mwẹ na, ọ gha gbe ọvba khuẹ. Ovbi mẹ sẹtin do wẹ lẹlẹdi owa ne uwa he vbe ukhu. Wa gha bọ ghi ma. Pure water ne uwa ghi wa ya do otọ, wa ghi susẹ, uwa do kun ovbi igbo. Vbene ẹkue, obọ ẹre do uwa. Iye, u gha na sẹ mẹ te a ya gualọ wẹ sẹ. Iye, iye, ọ ru gba ye tie mwẹ na. Iye, emwi ne ọ sunu na ọ ma. Wa sunu ne ọ ma nẹ ma. Nana wa miẹn wẹ, u ye erha mwẹ vbe ọtiọnrẹn ya khian ọghe egbe. Mẹ ọ ye erha vbe ọtiọnrẹn khian ọghe egbe. Wẹ ọghe mẹ na wẹ ne erha gha oghian ovbi iye. A, mẹ ma wẹ ọta ne uwẹ mẹ mẹ re na. I ghi rre emwa na ẹdẹrriọ, wa bu okhọ ye erha mwẹ ne ọ ya ru emwi, ọ ma vberriọ. Na bu okhọ ye erha ko. Ẹmwẹ agbọn wẹ ta vbe uwẹ na. Ẹ o, ẹ i agbọn ẹgbẹ do gu imẹ zẹ na. A? Iye mwẹ, ọ te uwẹ ne ọ diọn a rre emwa sin. Irẹn vbene ọ ya gu mwẹ zẹ ruẹ, vbene egbe na ya tọn mu vbe odughu. Wẹ bu awa ne ọ tie erha ye ivbi erha ru. U bu aro eva wa. Do a te mwẹ jẹ, jẹ, jẹ. A? Lare, I wẹ ne I tama wẹ, emwi ne ọ sunu na, obọ mwẹ rrọọ, owẹ mwẹ rrọọ. Uwẹ mẹ ne I ta. Uwẹ mẹ ne I tama wẹ. Vbọ sunu da wẹ ne obọ wẹ na rrọọ, owẹ wẹ rrọọ? I nọ wẹ. Iye, de ude ne ọtẹn mwẹ be bu ruẹ, ude dan. Ẹ? Ude dan ni ne ọtẹn mwẹ bu ruẹ, rhunmwuda wẹ ọ ye egbe ya deba ruẹ. Ẹ? U mwẹ tama wẹ, I te ra ọmwa eve ba wẹ, gu mwẹ a bẹghe eke wẹ. I wẹ ne a bẹghe eke wẹ. U ye ghẹ mẹ a? Ewo, I tọ ọghọ mwẹ nẹ, iye o, I wẹ ne I tama wẹ, ẹghẹ gha sẹ nẹ, wa ye mwẹ rre. A khian vbe odọ ne ọ zua. Osanobua. Ọna, ẹ o, ẹ mọ ọbiẹ ọmọ ne ọ ye vbe nian. Okhian te wa ye na, ọmọ wa khẹ junction, wẹ wa zẹgẹ. Tabẹ mwẹ. Sokpan, ọ mwẹ emwi ne I wa do miẹn ọba. Ya ta na, ọ ka ya ta mwa. Ẹ, ọ ka ya ta mwa na. Ya na. Ẹ, mu tẹn mwẹ ghe Osa yan ẹtin, ẹ i do miẹn ọba. Bọ, wẹ company ọghẹe na winna ni. I na gha re MD. Company ọwa. Wa vbọ sẹ wa call mwẹ. Wẹ, sẹ mwẹ gie. Ọ wẹ vbe a yọn yi na, vbọ khin? Ọ wẹ Osa yan ẹtin, ọ mu company ọ mu khian. Ẹ, ọ i na wẹ, I ma yayi. Ẹ i na wa rhie owẹ. Ne ọ wa rhie owẹ lele owẹ, I na rhie company ne I gele ya ghẹ ẹdẹ ẹmwata nọ. I gele sẹ evba, vbene ọ tae, erriọ wa ye. Ẹ na wa, evba ni, ẹ na wa rhie phone. I na wa call ẹre. I call ẹre na, ovbi iye mwẹ. Iye mwẹ niọn, iye mwẹ niọn. I sẹ emwa na nian. E ya ye, ọ wẹ ẹmwata nọ. Ọ wẹ irẹn gele muẹn khian nẹ. Ọ tobọ tama uwẹ. Iya! Ọ wẹ irẹn khian nẹ. Ẹ na wẹ ne ibo wa dee. Rhunmwuda wẹ, wa eva ọse kankankan wa khin. Ne u la wo wo. Ne u gu mwẹ rinmwian. Rhunmwuda, I mwẹ gha khian, I mwẹ gha dee nian. Emọ rẹn rre owa, I na miẹn igho ne I ya koko iran. Ne u la wo, ne u gu mwẹ rinmwian, miẹn wẹ, ọ gha sẹtin vbe de company werriegbe. Kakabọ. Ne u la ọ, ne ọ de werriegbe, ne imẹ ke na manage evba ni, la wo, ne u gu mwẹ rinmwian, la wo. Sẹ mwẹ gie nọkpa, ẹ do unu. U te ta ẹmwẹ na rre, I ka họn nẹ, I ka họn khunkhunkhunkun. Ugbẹn wẹ do ta ẹre na, I na do yayi wẹ ẹmwata gele nọ. Sokpan, I gha hia kodẹ kodẹ. Sokpan, ọmwa na miẹn aro, a gie ẹzọ ẹre. Gie ẹre, ọ gha rre, I gha hia gu ẹre guan. Ọ gha sẹtin wẹ mẹ, ọ rhie wẹ kpokpo egbe ye wẹ, na fi ma fian. Ọ tuẹn nu, ovbi iye ọkpa nu. Iyo te gba ko. Ọ ghi a rhie wẹ fi ohan mẹ. Ẹwẹ, mo ni, ẹwẹ. Wẹ sẹ wa. Wa ma. Ga se gela jọ wọn. Ni wa le rọ. La ye. Wẹ sẹ. La o. Ẹwẹ, ya wẹ guan. Vbe ọ ru ne u na wa do tota si iko wewe ne ọkpa na? Wẹ ko yi iwinna rẹ? Iwinna. Ohan nọ. Wa tọ kpẹẹ na nọ. Ọtẹn mwẹ mu company ọghẹe khian. I, ẹmwata, vbe ọ mu ẹn khian hẹ? A i tama uwẹ na erha mwẹ. Ọse mwẹ, ọ khama mwẹ. I ma yayi, I na tobọ mwẹ kpa, I na rhie company ni. Ẹ i na gie, ẹmwẹ na vbe rhie fo, I na call ọtẹn mwẹ. Ne I gele confirm de ẹmwata gele nọ. Ọtẹn mwẹ khian khama, u yẹn khian company ọghe nẹ. Ẹ mo ba. Iye ọre ima, I ma riẹn ye, ne ẹdẹ ya kpokpo ọriọn. Ẹ i na ẹko do ta ma na. I gha ru enegbe mwẹ. Vbene ọ ma na vbe ya wẹ sẹ uma, ọ ma vbe nọ wẹ, ọ ma vbe tama wẹ wẹ ọtẹn mwẹ, ghe emwi ne ọ rre ọmọ orhiọn ni te ho ni ru ne uwẹ vbe bu ẹre ude. Iye. I ma rẹn ne ọ ya yọ. Esosa. Wa na wa rhie amwẹ vberriọ na. Usun yi. Ọmwa egbe ima. Ọmwa mwẹ. Ẹ baba, ọ ma rhie evbare vbiẹ. Ọ ma rhie evbare vbiẹ nodẹ. Ọma, wa khian wa rrie owa ideba mọ, wa i worry. Wa khian wa i worry. Ma ideba. Nẹmẹ, emwi rhọkpa i rre owa. Ọ ghi na miẹn evbare na rhie ne iran yi. Ya. Vbene imẹ vbe yọ na vbe mu iran rriọ ye otọ na, ẹ ma vbe rriọ. Vbene a la owa, vbene a la, ke wa vbe ru emwi ne iran vbe.